Parfois je touche du bout des doigts les frissons, les instants, quelques regards de l'au-delà. J'inspire profondément, je m'assois, je m'installe, et je lui parle, à mon âme. J'écoute ses battements, ses silences, ses trop-pleins, et j'enlace, renoue avec mon espace. J'oublie le reste, j'efface la pièce et je ne vois que nous, que moi, pour une fois. Je ne saurais dire si ma vision est pure. À ce jour, je crois qu'elle est encore habillée d'un peu de brume, mais j'y travaille. Je travaille à colorer ce brouillard, lui dessiner des contours, l'habiller de chemin et croire plus fort que tout, à ce demain. J'essaie de ne pas trop m'accrocher à la temporalité des choses et à chacune de ces traces moroses. J'essaie de ne pas trop réfléchir à ma condition, à ma place ici, à toute cette union. J'essaie de ne pas trop réfléchir tout court. C'est ça, tout court tout le temps, et à la fois tout semble figé dans le temps. Je suis assise sur un tourniquet qui semble aller à vive allure, je ne perçois plus les alentours, je ne sais plus me placer dans l'espace, et j'ai l'impression d'être la seule immobile dans cette scène si vaste. Alors je ferme les yeux, et je rêve, j'imagine, je crée, j'invente, comme j'ai toujours su le faire, l'une des rares choses où je me trouve du talent. Puis j'ouvre les yeux à nouveau, et le temps semble s'être adouci, l'espace paraît moins flou, et la temporalité plus claire. Et pourtant cette sensation continue de prendre la forme d'un trou, où je suis seule à tomber en arrière. À trop rêver, je ne décerne plus le vrai du faux, et je ne trouve même plus de sens à devoir croire qu'il est un vrai. Alors je retourne dans mes rêves, et je me couche là où je me sens le mieux, sous le toit de ma pensée. Je ferme les portes, j'ouvre mes sens et je m'enveloppe avec aisance dans un monde qui est le mien, dans un recoin où personne ne pourra pointer du doigt mes chagrins, où personne ne pourra donner son avis sur le choix de mes chemins. Ici, assise dans un recoin de mes songes, je me regarde droit dans les yeux, et pour une fois, je n'y vois aucun mensonge, juste moi.